Wir sehen uns. Pass gut auf dich auf. Kann ich da mal vorbei? Was hast du mit der Waffe vor, Mann? Ich möchte näher. Komm schon, steck weg das Ding. Hey, du! Was? Es ist eine... Ich hab jetzt keine Zeit, geh weg. Wir sehen uns. Was haben denn alle gegen mich? Ich glaub, wir laden gleich nei. So, Bloodwyn, holt die raus. Du gehörst... Wir sehen uns. Pass gut auf. Hey, du! Es ist eine... Ja, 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 ja. Wir sehen uns. Pass gut auf. Ja. Was hast du mit der Waffe vor, Mann? Dir auf die Fresse zu hauen. Komm schon, steck weg das Ding. Das ist wirklich nicht mein Problem. Geh nur mit. Ich halte mich da. So. Jetzt kriegt der mal sein Fett ab. Dann schauen wir weiter. So, Alter. Was hat er denn alles? Was haben wir denn da? War da irgendwas? Er mault? Gibt's denn das? So. Was gibt's denn da noch zum Maulen? Du hast mir ganz schön aufs Maul gehauen, Mann. War ein guter Kampf. Aber jetzt ist gut. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Wahrscheinlich hast du recht. Ich halte mich da. Man darf auch nicht alles glauben, was brennt. Wenn du meinst. Ich halte mich da lieber raus. Wo wollten wir denn hin? Wir wollten ja zum neuen Lager. Wahrscheinlich hast du. Früher wäre das ganz anders gewesen. Man muss eben aufpassen, was man brennt. So. Der stirbt. Das Fleisch nehmen wir mit. So, was macht der Goblin da? So, da war doch die Tür. Die werden wir nicht aufkriegen. Nee, im Türenknacken haben wir irgendwie überhaupt keine Erfahrung. So. Cavalorn. Für Gomez. Zeig mir deine Ware. Er hat en Haufe Klump. Jetzt, wenn mer den einfach umklatschen, dann is er das Zeig glei los. Wollen mer das mache? So. 800 Erz, oder? Könne mer wieder brauche. Ja, das dauert also e Weile. So, leg dich hin, du bist noch net leer. So. Armbrustbolzen nemme mer mit. Steht er schon wieder. So, Pfeile nemme mer natürlich aa alle mit. So, bleib liegen. So, und Waffen nemme mer aa alles mit. Und dann hat er da noch so lustige Kisten. Die raume mer aus. So. Bleib locker, hast gewonnen. Willst du dich noch mal mit mir anlegen? Nö, nö. Es gelangt. Mir haben alles. So. Da is aa wieder einer. Zwo. Gibt wieder EP, den mer nötig haben. So, der anner Bursch. Der, glaub, hat eh nix mehr, den haben mer schon ausgeraubt. Ein Goblin. So, was machen mer noch? Da unten war noch die Banditenhöhle. Die könnt mer aa mal wieder aufsuchen. Und endgültig ausraumen, nachdem mer die Blutfliege erledigt haben. So. Schaue mer doch mal eine zu die Herrschaften. Ja, ja. Ah, ein Kampf. Mal sehen, wer gleich Staub schluckt. Okay, nur her. So. Das war's mit dir. Der hat Erz. Nemme mer mit. So, und er da. Ja? Das wird dir noch leid tun. So, haben die sonst noch irgendwas? Na. Passt. Alles mitgenommen. Er haut ab, so wie sich das gehört. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. So, die Varane, die haben wir auch noch nicht erledigt. Aber einzeln, wenn ich bitten darf. So, die haben wir.